Bienvenue à notre moment de connexion spirituelle, où nous plongeons profondément dans les paroles puissantes du psaume 35. Ce psaume exprime les supplications d'un fidèle qui cherche ardemment la protection et la délivrance de Dieu face à ses ennemis. Laissez-nous méditer attentivement sur les paroles riches et inspirantes de ce psaume. Avant de commencer cette prière, je vous invite à cliquer sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Ce simple geste soutient notre mission et permet à notre message de paix et d'amour de toucher davantage de cœurs si vous n'êtes pas encore abonné à Bonté de Dieu. Je vous encourage vivement à le faire maintenant en vous abonnant. Vous devenez une part active de cette grande famille de foi. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne manquer aucune de nos prières et rencontres spirituelles. Partager cette prière avec vos proches, c'est étendre la main de Dieu vers eux dans un monde en quête de sens et de paix. Votre partage peut être le phare qui guide quelqu'un vers la lumière du Christ. Sans plus tarder, ouvrons notre cœur et notre esprit à la prière, un moment pour se rapprocher de Dieu, pour sentir sa présence et son amour infini pour chacun d'entre nous. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre piège et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur.
Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant. Que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus. Que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire. Que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires. Que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leurs propres filets. Que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu,
pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre piège et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui.
Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant, que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leurs propres filets les capturent et les fassent tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus, que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire, que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires, que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leurs propres filets, que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut.
Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant, que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes.
Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus. Que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire. Que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leur propre piège et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires. Que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leur propre filet. Que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre piège et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui.
Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant. Que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus. Que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire. Que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leur propre piège et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires. Que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leur propre filet. Que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi,
ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre piège et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire.
Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant. Que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus. Que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire. Que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leur propre piège et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires. Que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leur propre filet. Que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur.
Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous,
les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant, que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus, que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire, que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leur propre piège et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires, que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leur propre filet, que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis.
Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant. Que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus. Que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire. Que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires. Que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leurs propres filets. Que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leurs mauvaises voies. Dans nos moments de difficulté et de souffrance,
nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie.
Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant. Que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus. Que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire. Que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leur propre piège et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires. Que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leur propre filet. Que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie.
que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre piège et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque.
Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant, que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leurs propres filets les capturent et les fassent tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus, que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire, que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires, que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leurs propres filets, que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires.
Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre piège et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant. Que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus,
que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire, que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leur propre piège et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires, que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leur propre filet, que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre piège et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice,
nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant. Que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus. Que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire. Que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires. Que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leurs propres filets. Que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut.
Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus. Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassés par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre piège et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu,
notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant, que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu, que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leurs propres filets les capturent et les fassent tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus, que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire, que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires, que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leurs propres filets, que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle qui s'envole au souffle du vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Dans ce psaume, nous entendons les supplications empreintes de foi d'un fidèle qui se tourne vers Dieu pour obtenir secours et protection contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine, demandant à Dieu de prendre les armes pour combattre ses combattants et de se lever en tant que défenseur. Le psalmiste fait appel à Dieu pour utiliser le petit et le grand bouclier, la lance et le javelot, symbolisant ainsi une protection complète et une intervention puissante. Il demande à Dieu de se lever et de secourir son âme en proclamant « Je suis ton salut ». Cette affirmation exprime une confiance profonde en Dieu en tant que source ultime de délivrance et de salut. Le psalmiste souhaite que ses adversaires soient honteux et confus.
Il implore que ceux qui méditent sa perte reculent et rougissent de leurs intentions malveillantes. Il désire ardemment que ses ennemis soient dispersés comme une balle emportée par le vent, chassée par l'ange de l'Éternel. Dans ce psaume, nous entendons les supplications d'un fidèle qui fait appel à Dieu pour qu'il défende, combatte et secourt contre ses adversaires. Le psalmiste implore l'intervention divine et demande à Dieu d'être son salut et sa protection. Le psalmiste souhaite que ses ennemis soient honteux, confus et repoussés. Il demande que ceux qui méditent sa perte soient dispersés comme la balle qui s'envole au souffle du vent. Le psalmiste place sa confiance en l'ange de l'Éternel, demandant que cet ange poursuive ses adversaires et les empêche de nuire. Le psalmiste dénonce également les actions malveillantes de ses ennemis. Il déclare que ses adversaires ont tendu des pièges et creusé une fosse pour lui ôter la vie, sans aucune raison valable. Le psalmiste appelle à ce que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leurs propres pièges et qu'ils y périssent. Finalement, le psalmiste exprime sa joie et son allégresse en l'Éternel. Il trouve son réconfort et sa confiance en Dieu, sachant que son salut provient de lui. Malgré les difficultés et les adversités, le psalmiste se tourne vers Dieu comme source de réconfort et d'espérance. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance que le psaume 35 inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Le psalmiste prie également pour que le chemin de ses ennemis devienne ténébreux et glissant, afin que l'ange de l'Éternel les poursuive et les empêche de causer du tort. Il dénonce les actions injustes de ses adversaires, affirmant qu'ils ont tendu leur filet et creusé une fosse sans raison valable, cherchant à lui ôter la vie. Le psalmiste demande que la ruine atteigne ses ennemis à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet et qu'ils y tombent, périssant ainsi sous le poids de leurs mauvaises intentions. En dépit des adversités et des luttes, le psalmiste exprime sa confiance en l'Éternel. Il proclame que son âme aura de la joie en Dieu et de l'allégresse en son salut. Cette affirmation témoigne d'une foi profonde et d'une espérance inébranlable en la bonté et la puissance de Dieu. En méditant sur ce psaume, ouvrons nos cœurs à la confiance et à l'espérance qu'il inspire. Que ces paroles nous rappellent que Dieu est notre défenseur et notre protecteur, capable de combattre nos batailles et de nous délivrer des mains de nos ennemis. Même lorsque nous sommes confrontés à l'opposition et à l'injustice, nous pouvons trouver refuge en Dieu et placer notre confiance en lui. Prions ensemble en remettant nos adversités et nos besoins entre les mains de Dieu. Éternel Dieu, notre défenseur céleste, nous nous tournons vers toi avec nos supplications et nos besoins. Nous te demandons humblement de combattre ceux qui nous combattent et de secourir ceux qui sont opprimés. Nous reconnaissons que tu es le gardien de notre vie et que tu es capable de lever tes armes en notre faveur. Nous te prions d'intervenir, ô Dieu, en utilisant le petit et le grand bouclier pour nous protéger de toute attaque. Que ta lance et ton javelot soient brandis contre nos persécuteurs, afin que nous puissions trouver refuge et sécurité en toi. Nous proclamons avec foi que tu es notre salut, notre libérateur dans les moments de détresse. Seigneur, nous te demandons de confondre ceux qui méditent notre perte. Que la honte et la confusion les saisissent et qu'ils soient contraints de reculer devant ta présence. Comme une balle qui s'envole au souffle du vent, que tes anges les chassent loin de nous, les éloignant de nos vies et de nos chemins. Dans ta justice et ta souveraineté, fais en sorte que le chemin de nos adversaires devienne ténébreux et glissant. Que tes anges les poursuivent avec fermeté, empêchant leurs plans néfastes de se réaliser. Nous te prions de déjouer les pièges qu'ils ont tendus sans cause, afin que leurs intentions malveillantes se retournent contre eux-mêmes. Ô Dieu,
que la ruine atteigne nos ennemis à l'improviste, que leur propre filet les capture et les fasse tomber. Qu'ils soient confrontés à la conséquence de leurs actions injustes, afin qu'ils comprennent la vérité de tes voies et soient amenés à se repentir. Que ta justice prévale et que ta vérité triomphe. Nous te prions de disperser nos ennemis, de les rendre honteux et confus. Que leur chemin devienne ténébreux et glissant, et que ton ange les poursuive pour les empêcher de nuire. Que ceux qui méditent notre perte soient pris dans leur propre piège et qu'ils périssent. Seigneur, nous te demandons de déjouer les plans malveillants de nos adversaires. Que leurs actions de destruction retombent sur eux-mêmes, qu'ils soient pris dans leur propre filet. Que la ruine les atteigne à l'improviste, afin qu'ils réalisent la futilité de leurs actions et qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Dans nos moments de difficulté et de souffrance, nous trouvons notre joie et notre allégresse en toi, ô Éternel. Nous plaçons notre confiance en ton salut et en ta protection. Nous te remercions pour ta présence constante dans nos vies, pour ta fidélité et ton amour infini. Que notre foi en toi grandisse chaque jour et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Malgré les circonstances difficiles, nous choisissons de nous réjouir en toi, ô Éternel. Nous trouvons notre joie et notre allégresse en ton salut et en ta présence. Affermis notre foi, Seigneur, et que notre confiance en toi grandisse chaque jour. Que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta puissance dans notre marche avec toi. Nous te remercions, Dieu, pour ta présence constante dans nos vies. Nous sommes reconnaissants pour ta fidélité et ton amour inconditionnel. Aide-nous à garder nos yeux fixés sur toi, sachant que tu es notre refuge et notre force. Au nom de Jésus, nous prions. Amen.